Kakabsat into no Martes, August 20 to September 20, alaag ti tinawen, panagbakasyon ko. Nagyaman at nagbiagak pa itawang kumadata nga bakasyonan no natayak. Mapanag jay ni manang ko kenje ka anakak, iso nga adanto sa bali nga umay sumukat nga padi apo. Nakakunta ka kunti mang misa actually kada kayo ti upat nga Domingo nga may isang anticipated sa kastoy talong Sunday ti bigat. Ngam into no 25 gaputan ni Father Romy Benitez iso ti Biblical Apostolate ti Archdiocese tayo ken no Northern Luzon sapay masaklawan DJ Congress da DJ Isabela ti 25 iso nga into no 25 centralized to pala ang timisa tayo apo ngam the succeeding 3 Sundays adan to anticipated na ken regular schedule to apo so intong Domingo sa centralized to timisa tayo apo barbaring no makaisango dagiti kakabsat tayo jay ICST tahang nga mabalin nga awan ti misa tayo apo kada kasapulan nyo apo nakalukatlat ti opisina no Sagiti agbalbalak nga matay tatanga bulan no kaya iyo nga sakti mangponpon iyuray yo no adamo matay no antay maliklikan adalat ta dagiti papadi nga umay mamunpon awam mo naka-schedule nga bunyag ken kasar nga adalat tamot umay tumulong kada tayo nakasagana lat ti opisina apo kay karkararagandak ta makasubli akpay ganuhaan ko nayaw quits ko nakmatan. Thank you ti karkararag yo dayay napasamak kanyak tumakder tayo.